Mwirirwe mutabana ba Ruhanga. Mbatangirira ha Kitara TV kiro kinu, nsemerirwe muno murundo ogundi okubaitirana. Mukama yebala abalinzire nanyo wandinzire. Nkuramukyaho n'abo abakuhondera programu eno ha Kitara TV. Nkugondeza obusinguzi abaana abakola ebizaamu, abafwerirwe nkusasa hamu nainywe, abafunire ebizibu nkusasa hamu nainywe, nainywe abafunire ebirungi nkusemererwa hamu nainywe. Mukama agarurwe ekitinisa. Amabara gange nka buli kiro banyeta Senturo Birungi Anet omurokole. Amina. Ngenda kuba nimbahereza oruganikyo orundi, oruganikyo mukuru kenga rundi muhuraho enganikyo. Hakiyoto kya kiro kinu ngenda kuba nimbaganikiza oruganikyo rugamba ruti: omubusinge bweira hakabaho wanjango. Obu niho tusinga kwenda obu. Wanjango ogwo ali munywani muno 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 na Wambeba. Wambeba aina mukazi we bali kurungi. Kobwo kurura abantu bali kurungi. Akaire kahika ba omusana gwaija watandika kuwaka ogukuranga ngo haliyo ki enjara. Hati nandi Wambeba ko munywani yairukira mwa munywani we Wanjango, yamugamba eira muno muno ekigambo kya marumi, bagambaga marumi. Wambeba nikyo kyakanyaga ngu marumi okimanyire omusana gunu gukuranga enjara. Ngwe marumi nkirozere hatobe nogamba tukole tuta katurafuero mukiye kienjara. Nanduwa nyowe kingamba tugende tugula amagita maingi tuwahule. Hala abantu baliba nibachulira itwe ntuyayo ntuliaga tuyayo ntuliaga. Bakaba bagezi bona baikiraniza n'omukazi yasagikaki ekiteeso. Akaire kahika bagagura amagita bagateka omukinaga kiyabu bagenda bayahura. Balima ekiina haihi n'omuti bayahura. Hati kyali mu bwire obwo Wambeba ntamanya obugobya bwingi yagendaga naihayo mpora mpora natwara nibalya na mukazi we n'abaana. Wanjango nasibanjara wanja obu yagambaga tugende tuiheye ebintu byaitu tuyayawire marumireka titukabaire kuba muno kubi. Tamanya wako linda linda tugumisirize mukiraba kubi tuli kubi muno nibo tutandika. Iwe manyire kiye kienjara kigenda kuhikia bwireki tugumisirize. Nibagenda niba ngwato kimanyire bitandikirweho. Akugamba Wanjango ntamanya omuli wakumanyisa ngu amagita agatandikireho kugalya. Onu Wanjango tamanya hata akaire kahika. Wanjango yarura kintu kimuhinguraineho. Abaana be batandikire kora kikumufaaho. Yagamba kagarukeyo batakamufuireho bali kubi muno. Yagamba kagarukeyo agambe baikiranize bagende bayiyaka batakusobola genda Kugaihayo. Takwenda kugobeza. Kugobeza munywani we. Yagenda yamugamba, yagamba, nkugambira Marumi, tuli baana b'endeemu, tugumisirize eki enjara bukira ije ekinda wo hati akakiri okimanyire biri hagati we namanya kyali enjara eri hagati. Ebyokulya live ntamanya kamere karaikuwayi kainga wanjango yagarukayo rero atamaleyo biro bingi, mukazi wali kubikufuafu kyuka kurura wambeba akunyirira, abaana be bakunyirira, omukazi akunyirira akamba bano enjara nibwerane rero kangarukeyo wewe. Yagarukire yamugambire bwojo rero nyowe haha borabo otakuikiriza nyowe ngenda kugenda nyiheyo hakiri tubagane omukazi wange nobwokura atafuire. Marumi okugumisirize bihoiremu bihoiremu kandi webojo enyo kyetegereza okumanyisa enjala ehoireyo tekyali ati bwerabe ehoireyo tugende tuyeyo tulye kasitegenda kukora kuhwayo. Nandi wa Amarumi maruma okunyesigire, maruma okunyesigire kugambire bihoireyo nandi pusi wanjango lero kiro kino tukugenda obwo hati muka wambeba baitiwe oba kugamba habakota kusobora gumisiriza. Bakugambire bihoireyo enjala ehoireyo okugumisirize tinkura habwakopa kuka. Tamanya nawe akozereki akubimanya maya kadiro nandi wapusi tinkuruga hano mpaka tugende tugende nabekulembeza babekulembeza. Tamanya abayayi bange obuba abagani balya nibalimaho balimaho omuhuru nambali balirabira ne bayiro ego. Ha agenda kwatamu iwe kwatamu ihayo nandi wa wanyo tinyendera kimu tinyendera kimwe ebintu byokugobeza mutahi wange ihayo ime nandi wabojo tukatekayo hamwe ekintu kimanyire kinaga kikulemera tugenda hamwe ngwa ihayo wanjango nachuwamu habwe enjara kurora ine kizibu nagenda akakona ihayo kuihayo kinaga kikagira bugira kiti busamu karumu bano ne batali muka embeba na mukazi we ne bayiruka ne bagenda ne bayika kuli ne bayihayo abaana wupu kuruga obwo nikyorolera embeba zenda muno emihuru kandi tibalinywana wambeba na wanjango. Wanjango akasalirwa muno wambeba na mukazi we bakagobeza wanjango. Bana bange ekyo kikutwegesa ki? Nja kubanza kubaza haliki omukazi. Omukazi ogwo omukazi ogwo singa yabaire ali mukazi w'obujunanizibwa akwemerire n'amaguru ge n'agamba mwami ekintu ekiyokora tikiri kirungi yego obugobya kibi nyowe nkugenda gambira ki wanjango wanjango mukumpuliriza abaana bange yego baana bange muli hano obugobya kintu kibi muno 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 muno. Kandi iwe omukazi ogenda kuija omumaka okusobola kwesanga omusajja ine emize eri paati yawo omukazi kurora ngu okozereki omuterekereize hariho obuze Abakazi bataahi bange abatakasweirwe nainywe abasweirwe, obwogenda kusanga omusaija ainabwo kyoka tibuli buze burungi, yemera hamaguru gawe abiri. Ruhanga akuteireho niwe oyambe omusaija ogwo aleke emize egyo, oba muze gw'obusuma, gw'obukumpanya, niwe agenda akora kikuyamba habwokuba aragendezere kusuwerera ekikumanyisa ise na nyina runda aboruganda bikalema. Hati niwe aina kora ki aina kuyamba, tikuli kugumisiriza kyoka kumuyamba. Mukyara wambe basinga yeyemerire akamugamba nyengi akubigambe kimanyire wambe bakutinire nabihuwaho naleka obugobya. So ningaruka hala abasaija, abasaija bojo obugobya kibi. Aruno kusanga n'omukazi nawe ali mugo. Omunywani bw'oraba ofunira omunywani mutwale nk'omuntu, leka mugobeza. Abaingi bombekere ebyombeko n'abanywani nibabagobeza. Rero muno muno olwo bwakufa nakiwamu we nakitwara kiriki nka chansi ye namugobeza, naleka abaana nibabonaabona. Wambe batasuwale abaana ba wanjango batandikire kufa, atasuwale n'okugamba bojo hakiri kankiwe munkole kingambe munywani wange amagita gaitu gano kamuheho. Abantu baingi bafuire handa zabu tokumanya abaana ba mutayi wawe baba neibo babaki tokufaayo. Obunywani nikyo kurora abeira bana bange tuli akiyoto hano Kitara TV nkwenda kubagambira nikyo kurora abeira basalira go mukago kandi nogugobeza nozimbenda biro bina abantu bahoire mwensa no yesanga omuntu nakora ekintu munywani we abandi bakugenda mu bakazi babu namalira muhambuireyo. Kintu kibi muno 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 kugobeza mutahi wawe. Ekyo kitwegese ngu ogwo guli mukieno tolifuna businge. Hati wambe batakafunaga businge kandi na wanjango halaka murozere. Hati na wanjango nawe tumbazeho na wanjango wewe hariho fitina omuto bwakukola ekintu kikakairoganyire oinaganyira. Saba embabazi za Kristu hakiriwe mwehalege no nomuhagapu habwokuba omuntu akukola ekintu norora tukenda musembereza baitu muganyire omuheho gapu betarukandi kumuganya nasigana kyakurumba. Saba embabazi za Mukama Ruhanga akuolekie kiyokora. Atokuwa na wanjango nakaganyira wambe bachonga wambe baje nambali wanjanga hari nasaro kamuli nikako akajogereize kajogereize wambe bakajogereize ako habwokuba leba kumanya yamujogere muno obu yamanyire takube nagamba bitandikirwe biri hagati bihoiremu kajogereize baitu hagati mu kujoga omunywani wawe ogwo natali munywani wawe rundo omunyanzigwa wawe kuganyira nikyo kikusinga byona. Mukama abampere emigisa. Travel to Bunyoro, home of Empako. Travel to Bunyoro. Travel to Bunyoro. Kitara TV kwegesa kumanyisa.